Jeremia bung 35. Jeremia leh Rekabte. Juda kumpipa Josia tapa Jehoiakim vaihawm lai a Toupa kianga kipan a Jeremia kianga thu hong tungin, Rekab inkote kiangah hohin va houpih inla, Toupa in a dantan khat ah pi lut inla, uain dawn ding pia in, a chi a. Huan Habazinia tapa Jeremia tapa Jazania leh a unaute a tapa tengteng, Rekab inkote tengteng toh ka pi a, Pathian mipa Igdali tapa Hanan tate dantan Toupa in ah ka pi lut a. Huai dantan bel heutute dantan chin kongpi ngakmi Salum tapa Masia dantan tunga om ahi. Huchiin Rekab inkuante tapate ma ah belhbute noute uain dim ka tung a, a kiang uah, uain dawn un, ka chi hi. Amau bel, uain ka dawn kei hial ding uh, kou hansuangpa Rekab tapa Jonadab in noumau leh na suante un leng tangtawn a uain na dawn ding uh ahi kei. In na lam un haichi na tuh un, grep huan leng na bawl un na nei ding uh ahi sam kei. Na damsung nite un puanin a na ten zawk ding uh ahi, na omna gam ua na damsawt theihna ding un, chiin thu a hon pia hi. Huchiin kou hansuangpa Rekab tapa Jonadab in paukam a thu hon thukhah tengteng, ka damsung ua kou leh ka zite uh, ka tapate uh leh ka tanute uh un uain dawn lou ding un, dawn lou ding un, ka tenna in uh lam lou ding, grep huan hiam, lou hiam, haichi hiam neih louh ding tanin ka zui uhi. Puaninte ah ka teng zaw ua, kou hansuangpa Jonadab thupiak tengteng mangin ka zui vek uhi. Huan hichi a hong hi a, Babulon kumpipa Nebuchadnezzar in gam a hong sual laiin kou kisa un Kaldai sepaih honte leh Syria sepaih honte lau ziakin Jerusalem ah i hoh ding uh, ka chi ua, huchiin Jerusalem ah ka tengta uhi, a chi uhi. Huan Toupa thu Jeremia kiang a hong tung nawn a, Israel Pathian sepaihte Toupan hichiin a chi, Juda gam a mite leh Jerusalem a mi tengte kiangah va gen inla, ka thute ngaikhe dingin sinsakna na sang kei ding uh maw, chih Toupa thupawt ahi. Rekab tapa Jonadab thu a tapate kianga a piak uain dawn lou ding pen a zui ua, tuni tanin bangmah a dawn kei ua, amau suangpa thupiak a zui mahmah uhi. Ken bel phalvak a thouin na kiang uah thu ka gen a, himahleh na hon ngaikhe kei uh. Ka nasem zawlneite phalvak a thouin na kiang uah ka sawl a, michih a omdan gilou ua kipan hong kik vek unla, na thilhihte uh bawl hoih unla, pathian dangte zaw a na uh sem dingin zui kei unla, nou leh na pipute uh kianga gam ka piak ah na teng ding uh, chiin. Himahleh na bil uh na doh kei ua, na hon ngaikhe sam kei uh. Rekab tapa Jonadab suanten amau suangpa thupiak a zui ua, hiai miten zaw a hon ngaikhe kei uh. Huaiziakin Toupa Israel Pathian sepaihte Toupa Pathian in hichiin a chi, ngai un, Juda leh Jerusalem a tengte tungah thil hoihlou a tung ua, hong tung ding ka gen khiaksate ka hon tun ding a kiang uah thu ka gen a, a ngaikhe kei ua, amau ka sam a, a hon dawng sam kei uh, chiin. Huchiin Jeremia in Rekab suante kiangah, sepaihte Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, na pa Jonadab thupiak na zui ua, a thupawt tengteng banga na hih ziak un Rekab tapa Jonadab in tangtawnin ka ma a ding dingin a tasam ngei kei ding, chiin sepaihte Toupa Israel Pathian in a chi hi.